Pailah ka Pantai Gondoriah. Pariaman, manga tu, Pak Ustaz? Mancaliak baruak bacamin. Nyo paseo lah dek urang, Bu. Pandai nyo bacamin, Ustaz? Pandai. Camin untuak mancaliak wajah, Pak. Ha, cek baruak. Ha. Beko nyo puta lo ka tangan kida. Ambo tanyo jo urang punyo baruak tu, "Lah bara lamonyo baruak ko bacamin ko, Pak?" "Alah, agak 4 tahun, Pak Ustaz." "Lai ado parubahan?" cek. "Indak ado doh, Pak Ustaz," galak lah nyo. "Baruak lah ka namonyo," cek. Kalau baruak tu lai mangarati a nan nyo caliak dalam camin tu, pai nyo ka tukang jaik sudah tu. Tukang jaik baju, wah. "A ka baruak?" "Eh, ka mambuek baju jo sarawa agak sapasang mah dah." Baitu, ambo caliak dalam camin lah 4 tahun ko ambo paratian nah. Buruak nah awak ndak basarawa, ndak babaju ko. Batilanjang sailia mudiak, mamanjek karambia lo tu. Labiah-labiah bini ambo ikuanyo gadang je. Baruak batino tu kan gadang ikuanyo. Ah, batilanjang sajo tu. Bueklah baju jo sarawa agak sapasang, ndak. Ah, itulah pai lo ambo mangaji ka Pariaman. Sakali lai, Pak. Indak ado doh baruak tu mambuek baju, Pak. Kalau ndak ado parubahan ka nan baiak, sudah tabligh akbar ko doh. Agiah namo salah badan.